It's one small step for man, one giant leap for mankind. Bu merak, insanoğlunda Ay'a gitme gereksinimini doğurdu ve her şey 20 Temmuz 1969'da Neil Armstrong'un "Bu benim için küçük ancak insanlık için büyük bir adım" diyerek Ay'a ilk adımını atmasıyla başladı. Apollo programı 27 Ekim 1961'de başlamış ve en son Apollo 17 ile 1972'de sonlandırıldıktan sonra 45 yıldan fazla bir süredir bir daha asla gerçekleştirilmeyen insanlı Ay'a yolculuk programıdır. 1972'den bu yana ne Amerika ne de Rusya Ay ile ilgili hiçbir çalışma yapmamış, yaptırmamıştır. Apollo 17 sonrasında bir uçuş programı hiçbir zaman resmen var olmamıştır. Ödenek kesintisi ve ekonomik yetersizlikler gerekçe gösterilerek Apollo programı durdurulmuş ama öte yandan da elde edilen belgelere ve bazı itirafçıların açıklamalarına göre NASA, Apollo 18, 19 ve 20 adıyla da uçuş programlarını gizli olarak sürdürmeye devam etmiştir. Apollo 17 sonrasında gerçekleşen gizli uçuşlardan hiçbir astronot hayatta kalmayı başaramamış ya da sağ bırakılmamıştır. Bu astronotlar farklı rutin eğitim uçuşları sırasında kaza sonucu hayatlarını kaybettikleri yönünde basına farklı yansıtılmıştır. Resmi rapor. Yarbay John Gray, Tallahassee, Florida'daki bir eğitim görevi sırasında düştü. Cesedi bulunamadı. Resmi rapor. Komutan Nathan Walker'ın F-14 uçağı Kadena Hava Kuvvetleri üssü yakınlarında denize düştü. Cesedi bulunamadı. Resmi rapor. Yüzbaşı Benjamin Anderson, Doğu Çin Denizi üzerindeki bir hava kurtarma operasyonunda öldü. Cesedi bulunamadı. Bilim insanları yaptıkları çalışmalar sonucu elde ettikleri verilere dayanarak Ay'ın Dünya'nın doğal bir uydusu olmadığını, galaksinin doğal bir parçası olmasının neredeyse imkansız olduğunu belirtmektedir. Örneğin galaksimizdeki tüm gezegenlerde ve gök cisimlerinde birim kütleye düşen çekim kuvveti ortak bir değerdeyken bu durum Ay'da tamamen farklıdır. Yapılan hesaplamalar galaksimizdeki gök cisimlerinden gezegenlere birim kütleye düşen çekim kuvvetini 5,5 gram olarak bulmuştur. Ve bu değişmeyen ortak bir kuraldır. Ancak ilginçtir ki bu oran Ay'da sadece 3,1 gramdır. Ay'dan toplanan taş ve toprak örneklerinde yapılan kimyasal incelemelerde de Ay'ın ortalama 7 milyar yaşından fazla olduğu saptanmıştır. Bu da Ay'ın Güneş sistemimiz ve içinde bulunan gezegenlerden çok daha önce var olduğunu ortaya koymaktadır. Tüm bu çalışmalar ve bilimsel verilerin ışığında gökbilimcilerin birleştiği ortak nokta Ay'ın başka bir galaksiye ait olduğudur. Ay ile ilgili diğer bir bilgi de şudur. Dünyadan bakıldığında tüm gezegenlerin her iki yüzü de görülebilmekteyken Ay'ın sadece hep bir yüzünü görebilmekteyiz. Ay'ın kendi ekseni ve dünya çevresindeki dönüş hızı nedeniyle arka yüzünü görmemiz imkansızdır. Bunun sebebini açısal hızla açıklayabiliriz. Yani Ay'ın kendi etrafında dönmesi bir ay ve yine dünya etrafında dönmesi de bir ay zaman alır. Bu nedenle hep aydınlık yüzü diye tabir ettiğimiz yüzünü görebiliyoruz. Ayın arkada kalan tarafına her ne kadar Ayın karanlık yüzü desek de karanlık değildir. Arka yüzeyi de güneş ışığı almaktadır. Bunu sadece biz göremiyoruz. Dünyamızın bu güzel uydusu yıllardır gizemini korumakta, konuyla ilgili çok az bir bilgi insanlığa yansıtılmaktadır. Bugün sizlerle insanlıktan gizlendiği iddia edilen, bazıları delillere dayalı, bazıları da teorik olarak saklı tutulmuş bilgileri paylaşacağız. Tarih 11 Aralık 1972'yi gösterirken Apollo 17 Ay'a iniş yaptı. Bu insanoğlunun son Ay seyahati değildi. Ancak Ay'a giden insanlı uzay araçları için yörüngeden çıkılan son sefer olmuştu. Apollo 17 Ay yüzeyine Orion kapsülünü bıraktı. Astronotlar kapsülden çıkarak çalışmalarına başladılar. Birdenbire Apollo 17'den sonra NASA insanlı Ay araştırmalarını askıya aldı. Peki ne olmuştu?
Komplo teorisyenleri NASA'nın Apollo uçuşları sırasında, özellikle de Apollo 17 görevinde dünya dışı yaşama dair çok kesin kanıtlara ve gerçeklere ulaştığını, bunları gizlice devam ettirmek için de ödenek kesintisi bahanesiyle uçuşları durdurduğunu ilan ettiğini savunuyorlar. Dayandıkları en büyük kanıtsa, Ay'da bulunduğu iddia edilen ve uzaylı bir kadına ait olduğu söylenen mumyanın görüntüleri. Son insanlı Ay'a uçuş projesi olarak duyurulan Apollo 17'den sonra, gizlice yürütülen Apollo 18, 19 ve 20 uçuşları Ay'ın arka tarafına gerçekleştirilmişti. Apollo 18 mürettebatı, Ay'ın arka tarafında buldukları kalıntılar karşısında şaşkına dönmüşlerdi. Önlerinde Sovyetler Birliği'ne ait bir de kapsül bulunuyordu. Kapsülle birlikte Rus kozmonotların cesetlerini de gördüklerinde buna neyin sebep olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Ama ne yazık ki Apollo 18 mürettebatı da Rus kozmonotlarla aynı kaderi paylaştı ve bir daha dünyaya dönemediler. NASA'nın Apollo isimli insanlı uzay projesiyle Ay'a giden astronotlar, yörüngesi ve yüzeyi üzerinde araştırmalar yaparken birçok fotoğraf ve görüntü elde ettiler. Elde edilen görüntüler arasında Ay'da insan elinden çıkmışa benzer binaların harabe haldeki kalıntıları ve sayısız tünellerle devasa cam benzeri şeffaf bir maddeden imal edilmiş kubbeler bulunuyordu. Görüntülerdeki yapıların karmaşık kombine halleri ve geometrik yapısı, bunların doğal yollarla oluşan jeolojik birer oluşum olmadıklarının en büyük kanıtıydı. NASA'nın eski yöneticisi olan Ken Johnston, oldukça çarpıcı açıklamalarda bulundu. Astronotların Ay'a indikleri zaman yapay kaynaklı eski harabeler ve daha önce hiç rastlanmamış, bilinmeyen bir teknoloji bulduklarını açıkladı. Karanlık Misyon, NASA'nın Gizli Tarihi kitabının yazarı eski NASA danışmanı Richard Hoagland, söz konusu yapıların cam benzeri bir maddeden yapılmış kubbeler, taşlardan yapılmış kuleler ve havada asılı duran kale yıkıntılarını, kalıntılarını gösteren NASA'nın gizlemeye çalıştığı Ay'daki kadim uygarlıklarla ilgili birçok sırrı da gözler önüne sermiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan Argosy dergisinin son sayısında çıkan bir yazıda açıklandığına göre, Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi ile bunun Rusya'daki eş örgütü, Ay'da zeki canlılar tarafından yapıldığı düşünülen anıtları gösteren görüntülere sahiptirler. Bir makalede yüksek rütbeli bir NASA çalışanının, "Evet, biz bu görüntülerden haberdarız ve anıtlar çok belirgindir. Fakat bu görüntüler konusunda herhangi bir yorum yapılmadı," diye ifade etmiştir. Dergi, Amerika Birleşik Devletleri tarafından uzaya gönderilmiş olan Lunar Orbiter 2 uzay aracı tarafından Ay'ın yüzeyinin 37 kilometre üzerinden alınmış olan ve uzun gölgeler meydana getiren 8 kuleyi gösteren görüntülerle Rusya'nın Luna 9 uzay aracı tarafından alınan 2 fotoğrafı yayımlamıştır. Dergi, Amerikalı bilim insanlarının sütun şeklindeki kulelere ait ölçülerin 15 metre genişlikte ve 12 ile 25 metre yüksekliklere sahip olduğuna dair net ifadelerde bulunduklarını yazmıştır. Rus bilim insanları ise bu kulelerin yüksekliklerinin yaklaşık olarak 46 metre olduğunu söylemektedirler.
Ay ile ilgili bir başka ilginç bilgi ise Ay'ın karanlık tarafında duyulduğu iddia edilen gizemli bir müzik sesidir. NASA aradan geçen 46 yıldan sonra uzayda duyulan sesleri basına açıklamıştır. Kayıtların ortaya çıkmasının ardından duyulan bu seslerin uzaylılara ait bir ses mi yoksa Apollo 10 mekiği içindeki astronotların olduğu kontrol modülüyle Ay modülü arasındaki radyo dalgalarının karışmasından kaynaklanan bir telsiz paraziti mi olduğu yönünde tartışmalar başlamıştır. Bu ilginç sesler Neil Armstrong'un Ay'a ilk ayak basan insan olarak tarihe geçtiği Apollo 11'den 2 ay önce gerçekleşen ve ilk defa Ay'ın arka yüzeyine yapılan Apollo 10 görevi uçuşunda duyulmuştur. Apollo 10 ekibi Ay'ın arka tarafına geçtiğinde Dünya ile yaklaşık 1 saat süreyle irtibatları kesilmiştir. İşte bu sırada müzik sesine benzettikleri ve hala tartışılan dinlemekte olduğunuz ses duyulmuştur. That didn't music even sounds outer spacey, doesn't it? Do you hear that whistling sound? 16 Ağustos 1976 yılında tüm dünyadan gizlenerek iptal edildiği söylenen Apollo misyonunun çok gizli yürütülen Apollo 20 projesinde eski Bell Laboratuvarı CSP'den Amerikalı Leona Schneider, Sovyet kozmonot Alexey Leonov ve eski Apollo-Soyuz astronotlarından William Rutledge görev almıştır. Görüntüler Ay'ın arka tarafında başka bir zeki yaşam uygarlığına ait bir takım üsler, uzay gemisi kalıntıları ve içinde bulunan humanoid yapıda 2 uzaylı varlığa ait cesetleri gözler önüne sermiştir. Görüntüler sızdırılır sızdırılmaz asrın en büyük sahtekarlığı olarak nitelendirildi ve bu haberi yapan çalışanların medya ile ilişkileri anında kesildi. Hükümetin çok gizli yürüttüğü böyle bir projeye ait görüntülerin basına sızmasına karşı verdiği bu tepki oldukça normaldi. Çok gizli yürütülen Apollo 20 görevinde NASA astronotlarının kaydettiği yaklaşık 80 saatlik görüntüler Ruslar tarafından 23 Temmuz 2016'da saat 18.03'te internetten yayınlandı ve tüm dünya gördüklerine inanamayıp şaşkına döndü. Apollo 20 astronotları kendilerine verilen bilgiler doğrultusunda Ay'a iniş yaparak geminin bulunduğu noktaya ulaşmıştılar ve gördükleri manzara karşısında hem çok korkmuş hem de şaşkınlıklarını gizleyememişlerdir. Çünkü karşılarında devasa büyüklükte ve yükseklikte pro biçimli bir ana gemiyle üçgenimsi bir uzay aracı enkazı ve hemen araca yakın bir bölgenin ilerisinde bir şehir kalıntısı yer almaktaydı. Tahmini hesaplara ve yıpranma paylarına bakılarak en az 1,5 milyar yıllık bir geçmişe sahip gibi görünüyordu. Devasa aracın içine giren astronotlar oldukça ilginç şeylerle karşılaştılar. William Rutledge, aracın sadece kokpit kısmına girebildiklerini ve orada gördüklerini şöyle ifade ediyor. Aracın içine girdiğimizde iç bölüm rutubetli gibi görünüyordu. Aracın itici motoru olduğunu düşündüğümüz kısımlarını yosuna benzer, garip, bitki benzeri bir şeyin kaplamış olduğunu gördük. Etrafımızda tüpler içinde sarımsı bir takım sıvılar bulunan üçgen yapılarda taşlar bulunuyordu. Ayrıca bazı tüplerin içinde de küçük, boyları 10 santimetreyi bulan, daha önce görmediğimiz ama organ olduğunu düşündüğümüz nesneler göze çarpıyordu. Tüplerden oluşan ağ dışında bir tür kaligrafiyle yazılmış çok miktarda not ve yazı bulunuyordu. Geminin gövdesinde kazınmış halde gördüğümüz bazı güneş sistemi desenleri aracın çok uzak bir galaksiden geldiğini gösterir gibiydi. Tahminimize göre bu ana gemi bir tür devasa laboratuvardı. Ama astronotları asıl şaşırtan şey 2 adet insanımsı, Asyalıları anımsatan dünya dışı varlığa ait bedenlerdi. Bulunan bedenlerden birisi oldukça parçalanmış, diğeri ise jelimsi bir tabakayla kaplanmış, mumyalaşmış ve bütün bir haldeydi. Varlığın bedeni gayet iyi korunmuş bir halde sapasağlam karşılarında durmaktaydı. Aracın içinden görüntüler alıp kısa bir inceleme yapan astronotlar, yanlarında yeterli tıbbi teçhizatları olmadığından ele geçen 1.65 boyundaki varlıkları inceleyemeden yanlarına alarak dünyaya getirmişlerdir. Ele geçen mumyalanmış haldeki hiç bozulmamış dişi varlığa astronotlarca Mona Lisa kod adı verilmiştir.
Mona Lisa kod isimli varlığın fiziksel özellikleri şöyledir. İnsanımsı bir varlık. Cinsiyeti kadın. 1 metre 65 santim boyunda. Siyah saçlı. 65 ila 68 kilo civarı bir ağırlığa sahip. Çekik gözlü. Uzak doğulu insanları andırıyor. Genital bölgesi ve göğüsleri mevcut. Vücudunun bir kısmında renkli dövmeler bulunuyor. Varlık araç içinde bulunduğunda elleri, ayakları düzgün bir biçimde yanına hizalanmış, göz kapakları ve dudakları kablo benzeri bir malzemeyle sabitlenmişti. Başı kayış benzeri bir nesneyle bulunduğu yere bağlanmıştı. Cildi jelimsi bir maddeyle kaplanmış ve adeta dondurulmuştu. Aradan geçen belirsiz zamana rağmen oldukça mükemmel bir şekilde korunmuştu. Varlık adeta donmuş ve ölmemiş gibi sapasağlam, dipdiri görünüyordu. Ağız ve burun bir tür sıvıyla doldurulmuş ve tıkanmıştır. Ele geçen diğer parçalanmış varlıksa biraz daha farklı özelliklere sahipti. O da Mona Lisa gibi sabitlenmiş ancak oldukça fazla parçalanmıştı. Parçalanmış olan diğer varlığın mavi ve gri tonlarında pastel bir ten rengi mevcuttu. Vücudunda yazı ya da dövme bulunmamaktaydı. Üzerinde ince bir kıyafet kalıntısı görünmekteydi. Gözleri yukarıya doğru çekikti. Onun da başının etrafında bir tür kayış benzeri bir nesne mevcuttu. Son zamanlarda amatör teleskoplu ya da kameralı gözlemcilerin gelişen teknolojiyle birlikte sıklıkla ay gözlemlerini kayıt altına aldıklarını görmekteyiz. Yapılan birçok gözlemde tanımlanamayan bu cisimlerin ayın yüzeyine iniş yaptıkları ya da ayın yüzeyinden hızla yükselişe geçtiklerini görmekteyiz. Fikirleriniz ve görüşleriniz varsa yorum olarak belirtin, hep birlikte değerlendirip tartışalım. Şimdi sizleri bu gizli gerçekleştirilen Apollo uçuşlarından birinde kaydedilen ve çok ilgimi çeken kayıt dışı bir videoyla baş başa bırakacağım. Bir sonraki içeriğimizde görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Soft baby landing. Boy, do I like to run up here. I feel like Bugs Bunny. And here comes the Botsy twin. You're pretty agile there, Twinkle Toes. I'm going out for the ballet when I get back. You learn another line of work up here. While you're bouncing around there, you might keep an eye out for a nearby crater. All right. I've been on my knees twice to get there. John? Yes, sir. You are black from the knees down. No way to avoid it. That's why I'm glad the pressure suit bends. John, you are filthy. I tell you. There's a bot calling Kill Black. Hey, here's a rock. I'll be glad to see you, Houston. Man, I tell you, you don't know how much fun this has been. We concur, Don. Take your sweet time.
There it is. There it is. Son of a gun, right down the middle of the road. There it is. There it is. Son of a gun, right down the middle of the road. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, önerileriniz varsa yorum olarak yazmayı ve diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.